Apha ke sinikwe uxanduva lokuba siphendule imibuzo engezantsi ngokusebenzisa inkcazelo yokuba ikona yesibini ilingana nekona yesithathu. Thina kufuneka siqinisekise ukuba ikona yokuqala ilingana nekona yesine. Into esiyinikiweyo ke yeyokuba ewe ikona yesibini iyalingana nekona yesithathu. Yinto esinokuyisebenzisa ke leyo. Kwaye thina kufuneka siqinisekise ke ukuba ngaba ke ikona yokuqala iyafana nekona yesibini, kwaye ikona yesithathu iyalingana nekona yesine. Yintoni ke isizathu soko? Into esiyaziyo ke ukuba ikona ezichaseneyo ziyalingana. Isizathu esinokusisebenzisa ke apha kukuba ikona ezikona zilingana kuba zichasene, kodwa make sijonge ukuba sinikwe eziphi na impendulo esinokuthi sikhethe kuzo phaya ngezantsi. Eyokuqala ithi ikona ezihambelanayo ziyalingana. Leyo into ke akusiyonyani. Eyesibini ithi kuba ke kukho i-vertical line okanye ezikona zi-vertical, ukuba vertical ke zikona ezijongeneyo, nayo asiyiyo. Enye ke ithi ukuba zi-supplemental, into ethetha ukuba ngaba ziyakhaphana, naleyo asiyo impendulo yethu. Enye ke ithi ukuba zi-corresponding, into ethetha ukuba ziyavumelana, naleyo asiyiyo. Makhe siqinisekise ke ukuba lo vertical uyafana na no-opposite. Sikhangele ke phaa kwezaa ngcaphephe zakwa-Wikipedia ukuba zithini na zona, kuba kaloku isenokwenzeka into yokuba ngaba impendulo yethu iphaya kulaa vertical lo besicinga fanuba akayiyo, kuba thina usenokwenzeka uba simazi ngenye indlela. Kuza kufuneka ke sizame ukuyokujonga phaya kulaa ndawo kuthiwa ngu-Wikipedia uba uthetha ntoni na ngale nto yezikona zi-vertical, kuba thina besiphikisene naye sathi izinto ezi-vertical ayiyo le nto siyifunayo. Makhe sizame ke ukukhangela phaya kulaa nto kuthiwa ngu-Wikipedia kuba ithetha kuthini na. Sizama ke ukukhangela uWikipedia. Le nto kuthiwa nguWikipedia ke yindawo apho ingcaphephe khona zithi zibhale khona zonke izinto esinokuthi sizibuze. Nanko ke uWikipedia wethu. uWikipedia wethu uyasixelela into yoba ngaba izinto ezi-vertical ziyafana nezinto ezizi-opposites. Loo nto ithetha ukuba ke ngenene laa mpendulo yethu phaya ingu-B iyinyani xa kuthiwa izinto ezi-vertical okanye ezi zinto ezichaseneyo yimpendulo esiyikhangelayo ke leyo. Sitsho ke ngoku sibuyele phaya kumzekelo wethu, sikhethe umzekelo wethu unamba B kuba ngaba yeyona mpendulo esiyikhangelayo leyo, kuba ngaba i-vertical uyafana no-opposite. Lilonke ke impendulo yethu ngumpendulo yesibini u-B, kuba ngaba i-opposite angles zizo ezinto ezithi zilingane apha kule mpendulo yethu. Make sibuye ke ngoku siye komnye umzekelo. Masiye ke ngoku kumzekelo wethu olandelayo. Sizame ukufaka ke nayo umzekelo wethu kwibhodi yethu ukuze siwubone. Awuvelanga kakuhle ke lo mbuzo, ndiyaqonda ukuba kuza kuba nzima kuwe ukukuwufunda. Kuthiwa ke apha imigca emibini kwinqwelo-ntaka isoloko idibana kwinqanaba elinye. Kuthiwa ke ingaba loluphi na uluvo kwezi zimvo zilandelayo ephikisana nale nto iphezulu. Masicinge ke ukuba le migca mibini kwinqwelo-ntaka
ethi idibana kwinqanaba eliphi na. Makhe sizobe ke umzekelo le migca mibini. Le migca ke kuthiwa yile migca kuthiwa zii-parallel lines. Siyayibona ukuba ayinakuze idibane. Omnye umzekelo ke wemigca esinokuthi siyibhale yeyokuba xa sinokuba nemigca ohamba phezu komnye, loo nto ithetha ukuba iya kusoloko idibana. Masikhethe ke laa mpendulo ithi zii-parallel lines kuba sesitshilo ukuba yona le migca ayinakuze idibane ibe yimpendulo yethu ke leyo ephikisana nalaa nto ithethiweyo phaya kumbuzo wethu. Sibe siphendule ke ngokumbuzo wethu uba ngaba sikhetha laa mpendulo yesibini ithi zii-parallel lines. Siye kumzekelo olandelayo. Masiwubeke ke umzekelo wethu phaya kwibhodi yethu nanjengesiqhelo. Thatha ixesha ke le mizekelo yethu yaye iyathanda ukusilibazisa. Apha ke kuthiwa masifumane umzekelo ophikisana nale mizekelo ingezantsi. Uthi ke umzekelo ukuba amacala amabini achaseneyo ebhokisi aparallel, loo nto ithetha ukuba ibhokisi yi-parallelogram. I-quadrilateral ke yibhokisi enamacala amane. Lo gama i-parallelogram ithetha ukuba onke amacala ajongeneyo ayalingana. Makhe sizobe ke umzekelo we-parallelogram phaya ecaleni kunye ne-quadrilateral. I-parallelogram ke inamacala amabini aparallel kwelinye nelinye eliparallel kwelinye. Yilaa nto ke kuthiwa yi-parallelogram leya siyibona phaa. Makhe sizobe ke ngoku omnye umzekelo onamacala amabini aparallel kunye namacala amabini xa ujonga ke laa nto sigqibo kuyizoba yilaa nto kuthiwa yi-trapezoid. Makhe siyizobe ke i-trapezoid yona uyibone phaya ngezantsi kwalaa parallelogram sigqibo izoba. Masiyizobe ke laa trapezoid uzoyibona. Apha ke kule mizekelo bekuthiwe masikhethe impendulo apho u-ABC bazi-parallelogram ngaphandle kuka-D, kuba i-trapezoid yona inamacala amabini qha aparallel. Loo nto ithethe ukuba ayiyo i-parallelogram. Noba sowuqhelene ke ngoku nentetho yakwageometry kwaye sowuqhelene nala magama ayo aquzileyo athetha ngoo-parallelogram noo-quadrilateral kunye noo-trapezoid, impendulo yethu ke apha ngu-D kuba sithe intetho ephikisana nale nto siyinikwe phaya yilaa trapezoid, ibe yimpendulo yethu ke ngoku yalo umzekelo. Masidlule ke nakulona umzekelo kuba siwuphendule siye komnye umzekelo olandelayo. Masiye ke kumzekelo wethu olandelayo sizame ukuwubeka nawo phaya. Apha ke sinikwe ukuba i-trap yi-isosceles triangle. Uze ukhumbule ukuba i-isosceles triangle ngunxantathu apha oneekona ezilinganayo. Kuthiwa ke le isosceles triangle ine-diagonals. Ii-diagonals yimigca u-RP kunye no-TA. Umbuzo ke ukuba yeyiphi na into eyinyani kule mizekelo ingezantsi. Le nto kuthiwa ke yi-isosceles trapezoid ke kulapho kuthiwa unxantathu unamacala amane. Kuloo macala amane amabini
alingana odwa, amabini aphinde alingane odwa. Masitsho siyizobe ke lento sithetha ngayo, siyibonakalise phaya. La macala ke sithetha ngawo mabini alinganayo, kunye nala macala amabini sithetha ngawo alinganayo, yilento kuthiwa yi-isosceles trapezoid. Kulaa nkcazelo ke sixelelwe ukuba icala elingu-RP no-TA bazi-diagonals zale isosceles trapezoid. Masiyibeke lento ke siyibonakalise ezikona ukuba ngu-T R A P, siyibhale phaya kulaa nxantathu wethu simakhileyo phaa ngezantsi, kuba ngaba sino-T R A P. Sitsho sizobe ke ngoku imigca ezi-diagonals enqumlayo, u-RP kunye no-TA. Masijonge ke ngoku ukuba yeyiphi na into eyinyani kwezi zinto. Eyokuqala ithi u-PR uperpendicular ku-TA. Uperpendicular ke uthetha ukuba bamelene. Siyabona ke ngokwethu ukuba lo migca mibini ayimelananga, yaye ukuze le migca mibini ibe perpendicular kufuneka ezakona ziphakathi kuyo zilingane no-90 degrees. Siyayibona ke ayiyo ke lento. Kuphinde kuthiwe u-RP uparallel ku-TA. Naleyo ke into kuba icacile kuba siyabona ukuba bubuxoki, kwaye la migca iyadibana phaya esiphakathini. Into eziparallel ke zizinto ezingenakuze zidibane. Kuphinde ke kuthiwe u-RT ulingana no-TA. Le into ke ikhangeleka inyanisile kuba xa sijongile umgca ukuba xa sinokuzoba umgca esinokunqumla ngawo eli cala lasekunene lingalingana neliya cala langasekhohlo, naxa sinokuyongeza sizobe unxantathu ekuthiwa yi-isosceles triangle. Loo nto isinika ukuba ngenene u-RP uyalingana no-TA. Ube yimpendulo yethu esiza kuyikhetha ke leyo. Kuphinde kuthiwe ingabe u-RP bisects u-TA na. Xa kuthiwa u-RP bisects u-TA, kuthiwa ke ingaba u-RP wahlula u-TA na. Masithi ke sizame ukuzoba enye into i-trapezoid efanayo nale phaya ecaleni, ukuze sibonakalise le nto ithethwa apha. Sifuna ukubonakalisa ke laa mpendulo yethu ithi u-RP bisects u-TA ngokuthi sizobe enye i-trapezoid ebonakalisa le nto ithethwa apha. Xa izinto ke zi-bisect kufuneka apho zahluleka khona imigca kufuneka yahluleke esiphakathini, ishiyeke ilingana. Esinye isiqingatha kufuneka silingane nesinye isiqingatha. Masiyizobe ke le nto ndithetha ngayo yoba enye into kufuneka ilingane, elinye icala lesiqingatha kufuneka lilingane nelinye icala lesiqingatha ukuze into ibe bisect. Sizame ukuyizoba ke umgca wethu ube right. Siyabona ke apha ukuba kulo mzekelo akunjalo,
kuba impendulo yethu xa sijonga phaya apho zahluka khona, la macala angezantsi makhulu kunala macala angentla. Loo nto ithetha ukuba ngaba asoze zikwazi uba bisect ezi zinto. Loo nto isinike ukuba ke ngoku impendulo yethu esiyifunayo u-A no-B no-D abazizo inyani zale mpendulo yethu. Eyona mpendulo yethu esiyifunayo ngu-C, apho kuthiwa khona u-RP ulingana no-TA. Sibe ke ngoku siwuphendulile nalona umbuzo.